Мӗн ларап та, эпир хамӑр историне пӗлместпӗр. Пӗлместпӗр. Василий Дмитриевич пур чухне пӗтӗм мӗнсене ҫав ытти ученӑйсене пытарса пурӑнать тесе калатчӗҫ. Пӗтӗм, пӗтӗм архив ун аллинче пулнӑ та-ха. Пулма пултарать. Вӑл хӑйӗн те концепци ҫухатасшӑн пулман. Ыттисене паман пек ҫав япалана. Хӑямат, хӑямат кӑҫтан вара вӑл Денис тете? Денис тете? Денис тете, хӑямат сӑмах кӑҫтан вара вӑл деп. Хӑямат кӑҫтан килнӗ вӑл сӑмах? Перс, Иран. Ҫапла. Вот халь пирӗн шкулта вӗренмелли истори кирлӗ, чӑвашӑн историйӗ. Вот пӗлмеҫҫӗ ӑна шкулта. А кунта халӗ мӗн комсомолка, комсомолка мӗн Казане илсе тӑратпӑр. Пирӗн урӑххи ҫук. Комсомольской правда Хусанта тухаканни. Вот кашни номерте Пӑлхар хули музейӗ ҫинчен мӗн те пулсан ҫыраҫҫӗ. Халь унта Шаймиев кураторӗ ҫавна ӗнтӗ. Вара ҫара пӑхса ҫӳренӗ чухне Шаймиев вара ҫак сӑмахсене чӑвашла пӗлмесен ӑнланма ҫук-и тесе ыйтать. Чӑвашла пӗлмесен ҫаксене ӑнланма ҫук. Вот вара, значит, вӗсем ҫав пӑлхарсене, пӑлхар хулине чӑвашӑн нимле пайта ан пултӑр тесе масар ҫинче леш арапла ҫырнӑ чӑваш сӑмахӗсене иле-иле вӗсене ҫуртсен никӗсӗсене пӑрахса тултарчӗҫ. Ҫамрӑк ӑстасене, ҫамрӑк ӑстасене чӑваш ӑспурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӑстасене вырӑн паманни пирки пырать. Унсӑр пуҫне шкулти вӗрентӳ инициатившӗн вӑл ыйту Кайран шутласа пӑхап та, 12 кандидат, науксен 12 кандидачӗ ӗҫсӗр ҫӳрет. Пурте чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ ҫынсем. Вӑл шутра пирӗн хушӑра историк Сергей Щербаков та ларать. Вӑл та ун чухне калаҫнӑ чухне хӑй тӗрӗсех калать, ӗҫ тупаймасӑр аптраса ҫӳретчӗ. Ку кандидатсемсӗр пуҫне тата вот ӑста лайӑх ӗҫлекен ҫынсене ӗҫрен сӑлтав тупса кӑларса Вот Дмитрий Мадуров кӗнеки мӗнле лайӑх интереслӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ шухӑшлакан ҫыракан ҫын вӑл. Ҫынран ҫырса илсе тунӑскер мар, кӗнеке пурнӑ эсӗ. Борис Чиндыков Паллӑ ҫыравҫӑ, райхаҫат редакторӗнчен тухмалла пулчӗ Мускавран килнӗ хыҫҫӑн. Университетра журналистсем вӗрентетчӗ, лайӑх вӗрентет. Унӑн тӑн-пуҫӗ ҫитет. Кӑларса ячӗҫ. Вӗҫленнӗ ҫул тем туса. Ҫапла вара Иван сӑнаса пӑхрӑм та, кам пӑртак чӗрӗрех калаҫать, кам пӑртак хӑйӗн тӳрӗ шухӑшне тытса пырасшӑн, вӗсене тӗрлӗ сӑлтав туса айӑплаҫҫӗ. Тӗлӗнмелли ҫук, тӗпчев институтӗнчен мана Атнер Хусанкая, Алина Сосаевна тата ыттисене ним сӑлтавсӑрах кӑларчӗҫ те ҫапрӗҫ. Яковлев Юра. Юрий Яковлев, ыттисем ӑна кӗртен вӑл. Политика лартрӗҫ те кам пӑртак чӗрӗлле, кам пӑртак хирӗҫ калайрать, вӗсене шӑлса тасатмалла. Халь совет влаҫӗ мар. Партком пӑхса тухмасть, профком пӑхса тухмасть, Никама та кайса пуҫҫапаймастӑн. Эпӗ виҫ кун тулти кун эпӗ пултӑм Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ патӗнче, Андрей Александров патӗнче йышӑнура. Вӑл йӗркеллӗ йышӑнчӗ, йӗркеллӗ калаҫрӑмӑр. Но пуҫлӑхсен вӗсен яланах хӑйсен тӑрӑшлӑхӗ. Нумай чухне вӑл пӑхӑнса тӑраканнисен шухӑшӗпе тӳрӗ килмест. Ну, пӗтӗмӗшле илсен вӑл эпӗ каланӑ шухӑшпа ҫамрӑксене хӳтӗлемелле, таптамалла марри вӑл килӗшет. Эпир халь капла туса тухсассӑн кайран пире татах тепӗр нуша ҫапать терӗ вӑл. Вӗрентекен те пулмасть, вӗрентме халех пӑрахмастпӑр. Вӑл тӗрӗс шухӑш. Ну, кама кӑларса янӑ, кама кӑларса яман, ну, вӑл ӑна юристсем мӗнле ҫырса панӑ, вӗсем пурте тӗрӗс. Унта КЗОТ, ҫав статьи тата ытти хытти те. Ну, уҫӑнах калать, оптимизация, сокращение. Ак философи факультет кафедринче пилӗк профессортан иккӗшне кӑларса ямалла, мӗншӗн виҫӗ вырӑн уйӑрнӑ. Эп шутлап, тепӗр икӗ профессорне доцент вырӑнне йышӑнаҫ килет. Икӗ вырӑн доцент валли тепӗр вырӑн ассистент валли. Ну, ҫапах та вӑл хоть мӗнле пултӑр, вӑл лайӑх лару-тӑру мар, пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру. Но докторсене вӗсем упрасшӑн. Вӑл ҫаплах калать, вӑл престижа хакламалли пӗр лайӑх критерий тет вӑл, уҫҫӑнах калать. Вӗрентӳ рани вӑл, вӗрентӳ мар тет, ҫӑпати пуҫӗ уже чтунипеле ҫӗрсе кайни, ӑна ҫавах тытса тӑмалла вӗсен. Ну, никам та хирӗҫ пулмалла мар, величине профессорсем консультантра тӑрса лайӑх вӑл. Эп хам ҫапла шутлап. Андрей ватӑ пултӑр, аран-аран пырса курӑнтӑр студентсене, пулнӑ ҫав пек ҫын пур, вара ун кӗнекисене тытса вулӗҫ ачасем тесе шутлатӑп. Ну, эпӗ каларӑм та, тӑхӑрвун ҫулхи преподавательсем вырӑн йышӑнса лараҫҫӗ. А ҫав хушӑрах ҫамрӑксем, чи вӑйпитти ҫамрӑксем ӗҫсӗр ҫапкаланса ҫӳреҫҫӗ. Ну, контракт тунӑ та, контракт срок тухмасӑр эпӗ вӗсемпе калаҫу ирттерейместпӗр тет. Ну, кайран вӗсем ваттисем кайнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем кӗскетӳ шутне кӗреҫҫӗ, ун вырӑнне никамна та илмеҫҫӗ. Ну, тӗрӗсре ҫын вырӑнне ҫын ӗҫлемест. Унпа килӗшмелле. Кашни хӑй вырӑнне ӗҫлет. Анчах та ман ҫирӗп шухӑш. Ҫамрӑксене ҫапла чӑрсӑррӑн таптамалла мар. Кам таптать? Мускав таптать тет, тесе ыйтрӑм Александровна. Ҫук, Мускав мар. Штатсене хамӑр кунта палӑртатпӑр тет. Пӗтӗм лару-тӑрура студентсен шутӗнче тата ытти хыттинчен те. Ку ыйтупа эпӗ Тимӗр Тякин хистенипе Мосентеш сайтра калаҫнӑччӗ тахҫан, пӑхакансем пур. Пӑхаканӗсем, Тимӗр, туссем мар, тӑшмансем. Чӑн малтан пӑхаҫҫӗ. Тӑшмансем ҫук пирӗн, чи. Хура ҫырса хатӗрлеҫҫӗ. Тӑшмансем ҫук пирӗн, ҫук, ҫук. Ну, тӑшмансем пирӗн тинӗс лешӗнче кӑна. Америкӑра тата Элӗк Германире пулнӑ. Пур тӑшман ҫук пирӗн. Эпир Украина тӑшман. Эпир халь пурте туслӑ, тӑванлӑ. Эпӗ шутлатӑп, ваттисем чӗнмесӗр лармалла мар. Пирӗн хӑрамалли пӗртен-пӗр япала вӑл, сенӗк тытнӑ карчӑкӑна. Ҫӗр ҫинче кам пур, патша-и вӑл, патша тарҫи-и вӗсем пурте пирӗн пекех ватӑлаҫҫӗ, пирӗн пекех каяҫҫӗ. Нет ҫук, чӑвашла каласа, вӗсенчен хӑраса ларма. Тӗрӗс тесе шутлатпӑр каламалла. Итлеҫҫӗ пире, итлемеҫҫӗ-и? Вӑл тӗнче проблеми. Жириновский калать, старейшинӑсен ушкӑнне кӗресшӗн эп тет. Интернетра пӑхрӑм. Украинӑна тет, Украина ертӳҫисене пӑртак тӑна кӗртмелле тет, каламалла тет. Ӗмӗртен итленӗ ваттисен тет. Итлеҫҫӗ, итлемеҫҫӗ, но ваттисен канашӗ тӗнчере пур. Пирӗн патра анчах мар, эпир те хамӑр шухӑша каласшӑн. Эпӗ журналистсем йӗркеленӗ форумра каланӑ сӑмаха мана савӑнтармашкӑн Салам хаҫат пичетленӗ, Сувар хаҫат пичетленӗ. Кам пӑхас тет, пӑхма пултаратӑр. Эпӗ унта ҫак шухӑша пӗр вӗҫӗнче каланӑ. Кӗскен вуласа та парам. Тӑваттӑмӗш пункт пулман. Атӑл тӑрӑхӗнчи вак халӑхсем хушшинче талантлӑ ҫамрӑксене кӑшласси тепӗр хут ҫӗкленсе кайрӗ. Тутарсем панчӗ мар, ҫармӑссем панчӗ. Ҫармӑс кандидачӗ виҫӗм ҫулах Путин патне темиҫе ҫыру ҫырнӑччӗ, форум ҫырнӑ вӑл. Ну, чӑн та хӗстерсе ҫитернӗ хӗрарӑма. И пӗлмест хӗрарӑмӗ мӗнле ӗҫре вӑл. Маттур-и, лӑпкӑ-и пӗлмест. Кӑлтӑкӗсем пур пуль, эпир пурте пӑртак каткрахскерсем вӗт. Пурте ҫапла. Камӑн тавса мӗнле пулса ехӗрмен вӑл. А ура ӗнтӗ ҫапла пулса тухнӑшӑн упӑшки пӑрахса кайнӑ. Ачисем пӗчӗккӗ, ӗҫ ҫук. Ача пособи пӑртак кӑна вӑл ниҫта кайса кӗреймасть ҫырать. Мӑнтӑрпа ҫырмаҫҫӗ. Нушаланчӗ-скер. Пӑхса тухма палӑрчӗ, халӗ пӑхман, интернетра пулмарӗ, мӗн пулчӗ-ши? Вот ҫавна кала, тутарсене мар, тутарсем хӑйсенне хӳтӗлеҫҫӗ. Ваттисен канашне чӑваш темипе ӗҫлекен ӑслӑлӑх кандидачӗсене хӑйсен ӗҫӗсенчен сӗмсӗр сирни пӑшӑрхантарма пуҫларӗ. Чӑваш тӗнчине тӗпчекен яшсене реорганизаци, оптимизаци, сокращени тесе ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ ӗҫӗнчен кӑларса яраҫҫӗ. Эпӗ пӗлнисем, филологсем, историксем, философсем 12 15 ҫын нуша курса ҫӳрет. Кам пасарта, кам урамра, кам улшуҫ патӗнче кӗлмӗҫре. Миша Мартынов, философ, музейра ӗҫлет. Фотоӳкерсен тусан шӑлса ларать. Мана халь сӑмах панӑ-ха ӗнтӗ. Вӗрентӳ ӗҫне илмешкӗн. Ну, халех вӗренӳ ҫулӗ пӗтнӗ хыҫҫӑн кӑна илеҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пӗтнӗ хыҫҫӑн кӑна контрактсем ҫӗнӗрен пӑхаҫҫӗ. Илеҫҫӗ, илмеҫҫӗ-ха. Ну, Сергей Щербакова илни мана савӑнтарчӗ. Трепнех ларатӑн пулсассӑн. Ирина Софронова ӗҫе вырнаҫнӑ терӗ. Ну, пӑртак, пӑртак калаҫсен усси пурах пуль те. Ним те калаҫмасан. Хӑйсем калаймаҫҫӗ, ӑнлантӑр вӗсем лару-тӑруне эсӗ. Вӗсен малалла каймалла, ӑҫтан ӗҫ вырӑнне тупмалла. Тек хирӗҫ каласан кам илет вӗсен, никам пӗлмест. Тӗрӗсех тӑваҫҫӗ вӗсем. Закон самосохранения. Вӗсем вот паян та кунта пӗлнисем те килмеҫҫӗ. Ну, Сергей кунта питӗ хӑюллӑ пулнӑ. Руслан хӑюллӑ пулнӑ. Килнӗ. Руслан Сташлик. Руслан Сташлик. Мӗн терӗ Руслан? Руслан Сташлик. Руслан вӑл каласа пӗлетӗн-ши, сан пекех пайтаҫӑ. Кукамайне ҫирӗп пухать. Унӑн трактор пур, ана пур, ҫӗр пур тата ӑна итлекен ял пур. Район. Янпуҫ ялӗнчен, Ҫӗрпӳ районӗнчен. Малалла вулатпӑр. Кам тӑвать ку политикӑна? Мускаве хамӑр ушкӑнри улпутсем алхасаҫҫӗ. Таптаса тӑкнисем хӑйсем ҫинчен калаҫас чунӗ ҫав чунсем ыратни ҫынсем вара шутлӑ мар. Тӗрӗсех. Филологи докторӗ Николай Морохин, Юрий Морохин терӗм, Морохин хушамачӗ, Юрий ытлах мана судан пачӗ тесе. Ҫав мӑшкӑла тӳсеймесӗр, ӗҫ вырӑнне памасӑр мӗн тусан? Трак мӗне кайрӗ? Машиниста. Паровоз машинисчӗ. Нижний Новгород станци урлӑ. Ҫӳрет халь. Машинист паровоза доктор филологических наук. А ӑҫта кайса килет? Укҫа тӳлемеҫҫӗ, тапӑнаҫҫӗ. Философи кафедринче пӗр-пӗрне илет, темсе чӑтаймасӑр вот кайса ҫӳрет. Ну, йӗрке ӗҫлет, пуҫ ӗҫлекен ҫын вӑл. Музейра урай ҫӑвасшӑн, пасарта тусан сӑвасшӑн диссертаципе пуҫармалла йывӑрах. Пуҫлӑхри улпутсем диссертацине укҫалла илсе тултарчӗҫ. Вара халь чӑнласассӑн тӗпчевсене тӗллевлӗн те чеен таптама пуҫларӗҫ. Пирӗн тухтӑрсем нумай. Комплиментарлӑ диссертацисем вырӑнта ларнипе депутатсем, докторсем пулса ларчӗҫ, кандидатсем пулса ларчӗҫ, халь вӑл пӑртак шӑлкалаҫҫӗ. Суйса илнӗ, укҫалла илнӗ тесе. Ну, пурне мар, эсир ан калӑр, пурне мар. Кам шӑлайне лекнӗ, кам кирлӗ мар, ҫавсене вӗсем туртса кӑлараҫҫӗ. Хӑйсене вӗсем упраҫҫӗ. Ҫичӗ диплом та параҫҫӗ. Ҫавсем таптаҫҫӗ. Вӗсен ӑслӑ юнашар кирлӗ мар. Чӑвашра ӑс-тӑн геноцичӗ пырать. Вӑтам шкулта та, аслӑ шкулта та, тӗпчев ӗҫӗнче те. Раҫҫейӗпех ҫапла тейӗҫ пире республика ертӳлӗхӗнче. Ку тӗрӗс сӑмах пулмӗ. Пур ҫӗрте те ун пек мар. Кавказра ун пек мар. Тутарстанра ун пек мар. Пушкӑртстанра ун пек мар. Бурятире мӗнле пӗлместӗп. Пӗлме пулать. Вот ҫапла манӑн шухӑш. Кам пӑхасси пӑхма пултаратпӑр. Геноцид тесех калатӑп. Ҫапла тӗллевлӗн таплани вӑл геноцид. Геноцид мар, геноцид вӑл. Мӗн вӑл? Преднамеренное уничтожение одной А это что? Это умственное уничтожение нашей элиты. И притом молодой элиты. Геноцид вӑл. Другого слова я тут не нахожу. Геноцид вӑл перзевратный, перзевратный. Да, А вӑл стона перзевратный. Ӑстӑна килсе тапни. Кӑна тӑхма пултаратӑп. Сувар ҫавнах пичетленӗ ҫак статьяна. Сувар. Сувар статья Эпӗ хам сӑмаха каларӑм, мӗн сӑлтавпа пуҫтарнине каларӑм. Мӗнле тӗллев тӑрать? Мӗнле пулсан илччӗр тесессӗн е пичетре каламалла, е каллех президент патне тухмалла. Эпир пӗрре президент патне тухса. Ҫитменен ҫук халь, никам та пичетлемест халь. Суйла, цензура чакма ҫук вӑйлӑ. Аякрисем пулнӑ, интернет урлӑ. Халӗ тухаймастпӑр пичете. Нимле сӑмахпа та. Денис Викторович президент патне вӑл ҫырни пӑртак усси пур. Усси, ну мӗнле каламалла, результатсем ҫиттисем тумалла. Но вӑл пӑхса тухса манӑн ҫырӑва Патшалӑх университетне ректор патне янӑ. Ректор патне Александр мана ахальтен йышӑнмасть. Эп унта ҫулталӑк тӑрсан та йышӑнмасть. Ҫӳлтен килнӗ ҫыру пирки йышӑнчӗ. Ӑна ӳпкемӗ те пулчӗ. Ма тӳрех президент урлӑ тухатӑр. Эп калав хупӑ пулсассӑн чӳречере кӗрес пулать. Ун патне университет ректорӗ патне те лекеймастӑн. Кунта чӗлхеҫӗсене хӗсӗрленӗ кӑна мар, Чӑваш кӗнеке издательствинче редакторсене катӑкне тытӑнчӗҫ. Позицисене чакарса та чакарса пыраҫҫӗ. Литература ҫулталӑкӗнче те пулин темиҫе позици чакарса хучӗҫ. Унта, унта хальте редакторсен йышлӑ мар. Кӗнеке издательствинче. Халь вӗсене те чакарма тытӑнчӗҫ. Вӗсем ҫине паман, кӗнеки тухмасть, ирӗксӗрех кӗнеке. Халь те писательсен союзӗ ҫук. Павлова ӗҫрен каласа халь вӑл унӑн ӗҫ пӳлӗмӗ те ҫук, ним те ҫук. Кама? Чё, Павлов халь... Сергей Павлова? Да. А мӗн айӑпа кӗтӗ вӑл тавлашӑва кача мар-ҫке? Халь унӑн ни ӗҫ пӳлӗмӗ ҫук. Мӗн тумалла? Кӑҫал съезд пулмалла кӗркунне. Те ирттереетпӗр ӑна, те ҫук. Вӑт халь ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, Чӑваш Республикинче пӗр писатель те ҫук. Ҫук вӑл писатель. Тотальный, тотальный чистки идет, да? Такой дуа. Тен, тен, питӗ пысӑк ҫыру хатӗрлесе халь ӗнтӗ наци агентстви турӗҫ, министерство, тен, ҫавӑнта ярса панӑ. Чӑваш чӗлхипе литературине шкулсенче вырӑс чӗлхипе, литературипе пӗр шайра вӗренмелле. Тутарсем ҫапла вӗрентеҫҫӗ. Ҫакна тума, ҫакна тума тытӑнмалла, ҫакна пуҫламалла. Родительсем виҫ чӑваш Ун пек пулма Чӑваш Республикинче кам кирлӗ? Тутарсем турӗҫ. Кадыров та тӑвать. Вӗсем судпа. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи патшалӑх чӗлхи пӗр пек праваллӑ, пӗр пек вӑйра тӑракан чӗлхесем. Ҫапла вара, ҫапла вара чӑваш чӗлхине нимле те хӗсӗрлеме май ҫук. Унсӑр пуҫне ах халь паян итлесе килтӗм. Чӑваш, Чувашия, радио Чуваш, Россия, Чувашия текенни. Мӗн япала вӑл? Кам тыткӑна илнӗ ӑна? Малтан чӑвашла, унта вырӑсла куҫараҫҫӗ. Мӗн япала вӑл? Эсӗ ӑна шутласа пӑхӑр-ха. Вӑл киносенче кӑтартаҫҫӗ. Нимӗҫ офицерне тыткӑна илнӗ, тӗпчеме тытӑнаҫҫӗ. Вырӑс офицерӗ нимӗҫле пӗлмест, леш вырӑсла пӗлмест. Вара тӑлмачӑ пулӑшнипе тӗпчеҫҫӗ. Ваш издас, мӗн ку? Вот ҫавӑн пек халь Чӑваш радио передачи. Ну, тумалла пулӗ чӑваша, чӑваш. Так, эсӗ тиркесе хурласа калан, а мӗн тумалла? Кам лартса парать ҫак ыйтӑва? Ҫавӑнпа калатӑп, ҫавӑнпа калатӑп. Халь пирӗн пуҫлӑх улшӑнмасӑр эпир ӑна ним те тӑваймастпӑр. Улшӑнмасӑр вӗсем кунта кӑна мар-ши тата лере те пур. Вот ман шутпа пуҫтармалла чӑваш активисчӗсене ҫырмалла пысӑк ҫыру наци агентстви ячӗпе. Наци агентстви пур Раҫҫейре, вӑл министерство вӑл. Мускавра туса хунӑ. Мускавра туса хунӑ ятарласа. Урӑх пирӗн хута кӗрекен ҫук пан. Вӑл та хута кӗмест, ҫамрӑк та пӑхрӑм Кӗрет. Кӗрет. Вӑл, вӑл Путин политики ку. Путин наци республикисене хӳтӗлет. Суйлав умӗн кӑна мар-ши вӑл? Хӑвалакан это Так, Юля, Сергей Щербаков сӑмах илет. Эп лашана вӑл паллӑ тӗпчевҫӗ, чи кӑткӑс ыйтусене тӗпчет, интернетра та кӗнекесенче те пӑхма пултаратӑр. Халь тӗпчев институчӗ вӑл пирӗн академи членӗ. Гуманитари тӗпчев институчӗ. Прошу прощения, потому что я разговариваю на русском языке. К сожалению, я не все понимаю, о чем здесь идет речь. Очень интересно, конечно, но хотелось бы во всех деталях вникать, о чем поднимаются вопросы. Поэтому, к сожалению, я не на все смогу сказать. Что хотелось бы, может быть, здесь услышать, и скажу о тех вопросах, которые бы, ну, исходя из своего положения, уже как я оцениваю этот момент. То, что обозначена проблема, то, что молодым ученым сейчас очень тяжело пробиваться. И связано с тем, что везде все сокращают, то есть вместо того, чтобы им помогать, давать им работу, наоборот, их не берут на работу. Даже те, которые специалисты уже добивались чего-то, то есть они уходят. Ну, что по этому можно поводу сказать? Всегда, когда хорошая жизнь, то необходимости у общества развиваться большой нет. Когда появляются какие-то проблемы, эксцессы, это стимулирует общество самого что-либо делать. И как вот сейчас у нас страна находится в санкции, и поставили такую позицию у нас, Путин в этом отношении прав, и он говорит, что санкции — это сейчас возможность нам перестроить все то, что было нехорошо, не очень здорово сделано до этого. И в данном случае, конечно, ну, кощунственно было бы рассуждать насчет того, что ну, сократили, ну и хорошо там, да. Но с другой стороны, нам нужно тоже, опять-таки, другой момент здесь перестраивать. Я вижу проблему нечто в другом, в ином. Не потому, что мест не хватает, а потому, что у нас нет условий для развития. То есть у нас просто как вот мирное, дружбанное общество, хорошая деревня, все друг друга любят и всем все хорошо. Сейчас в современной жизни, в 21 веке, такое не работает. Для того, чтобы дальше развиваться, уже, к сожалению, самопостроен, так что должно быть конкуренция. И для того, чтобы у нас дальше это было хотя бы не за счет количественных показателей, а за счет качественных, должна развиваться конкуренция. К сожалению, у нас я больше вижу, что конкуренция у нас развивается в политическом плане. То есть больше борются вот именно за то, что участвуют в политической системе, а вот исходя непосредственно самих научных, это уже как-то мало обсуждается. Больше идет публицистики, много идет публицистики. В этом отношении все-таки я, ну, не знаю, насколько я отвечаю на поставленные вопросы, которые здесь поднимались, но мне кажется, что необходимо увеличивать именно научную составляющую, и тогда все само станет все на свои места. То тогда я как вот оцениваю себя, например, да, потому что трудности очень большие, очень жесткие, у меня много лет преследуют эти трудности, они сейчас происходят, и знаю, что они потом в будущем, но воспринимаю как вызов для самого себя. Одолею эти проблемы, значит, все будет хорошо. Возможно, давно бы ушел бы, пошел бы в охранники, пошел бы на рынок работать или что-то другого, но, с другой стороны, понимаю, что у меня есть что сказать, есть что делать, и это дает мне силы. Но у меня нет возможности это показать публично, и нет возможности, чтобы это люди видели, потому что мало кто в этом разбирается, и нет возможности у меня честного конкурентного состязательства с уже устоявшимися авторитетами. Если, например, мне говорят, 3 года тому назад вы написали диссертацию, там, то есть новый взгляд вообще, новый подход, новый, как вопрос ставили, новый меняет парадигму знаний вообще о нашей чувашской истории, особенно начала 20 века. Я говорю, ну давайте, что-то надо делать, дальше разрабатывать. Сказали, ну вот 3 года назад напечатай книгу, хотя бы свою, там, как же, вот, свою диссертацию, монографию. Там почитаем, обсудим. Ну, напечатал 3 года тому назад, и что? Как большой просто взял, кинул в болото, и оно упало туда. Какие-то время что-то побулькал, побулькал и успокоилось. Никакой реакции. Фактически настаивал, там, да, то, что написали рецензию. В этом году я сейчас посмотрел рецензию, в институте написал Клементьев. Честно говоря, вообще, я был страшно разочарован. Если у нас такой уровень академической науки, где пишут такие примитивные рецензии, абсолютно, где сами что-то придумывают, из пальца высосут, и потом начинают над этим как же высмеивать, то это показатель нашей академической науки. Я так это воспринял. И вот в чем основная проблема, то что у нас нет нормального экспертного сообщества. А всем все равно, я ему подхожу, говорю, ну как вы, ну, видите, вы же сознательно же пишете, что ну, вы либо ошибаетесь, либо как же фальсифицируете там, а ему хоть бы хны. Он тоже знает, что все будет хорошо. То есть вот это замертвевшее, окаменевшее, вот это как же, а наука без дискуссии одна развиваться не умеет. Иначе это будет уже не наука, а вера. Есть наука, есть путь веры, есть путь науки. Веру мы уважаем, но, с другой стороны, мы сейчас говорим все-таки о научных знаниях. Поэтому, не знаю, что я могу сказать, что вот сейчас у нас есть, как раз вот раз все сокращаю, вот, насчет того, чтобы, как показать востребованность молодых специалистов. Сами сейчас вообще система такая, что все дано на откуп самим руководителям учреждений, учебных заведений, научных заведений, то есть они сами решают непосредственно. Раньше в советское время были там какие-то надсмотрщики, там партии смотрели, да, о чем, по-моему, говорили. То есть человеку было куда пойти, а вот сейчас вот и некуда. Я, честно говоря, конечно, очень живо отозвался на сегодняшнее мероприятие, потому что считаю, что на базе как раз вот Совета старейшин необходимо какой-то сформировать авторитетный, ну, не орган, который он не может, естественно, воздействовать, но поднимать по этому поводу вопросы, чтобы вот эти круги в болоте, они все-таки не затухли не в течение 5 минут, а хотя бы какой-то, потом порождали новые. То есть они могут поднимать эти вопросы. Мы сами не можем, просто, ну что сказали, все молча выслушали, отвернулись, и все, и дальше, и все, дальше можешь делать, что хочешь. Идти на рынок, на базар, куда угодно. А вот, ну, от Совета старейшин просто... Евгений Николаевич, у нас Арымсем дұрзайлашы, арымсем депрек ачагашы, ежаржиден дряванашы. Значит, теперь не было, лишь Первый Чуваш Республики значит, иш поли больми тупса шраза шлезе укша елемесе. Мы же день республика чи педжи укша жая. Сейчас нужно еще деньга. Пойдем еще речь, Москвара. И ты всем должен газет не нужен, значит, теперь сейчас выйду на шлезе, и жопчине будет малый гриби шоколад. У нас его юрист. Вот, Хальер Шукларнаджакова, Кингаль Чуваши Енгренде, Пидин Май, высший, этот самый, высший, Чавхатра, вот, Чавхатра, Чула, рабочий профессии, щин дубай маска. Форде, пить, вызов перевели, жиндан выдаваще, а шлеген ничего, значит, пир молодой тебе не любой жир, где ударать институт. Пледи, пледи, но диплом бараща. Вот, конкурс обвинчок казать, укшабортики, знаете, я спала перед укшабортики, знаете, с высшего образования, карантинащие же, не делают толком. Так, ну да. Хазискер язынче тепер проблема. Калабар, если шамрак самынде бір ширим биликрен, албилиге жидичен шыржин болзан, шавзенжен, ширим жин, вон жер, вон биликшер шел, ничтада там шлемеще, фактически. Мле ворнаще только, но постоянно шпырзем, то езер, ворнаще приколах-то, опять. Закон дугахали. Вот законе, скорее всего, вот, может, что-то мала, действительно, скорее всего, не думала. А уже инициировали продолжение Духна? Духна уже, конечно, да. Вара, вара, действительно, а то ведь язык лепер, склепер, таштан, мендрень, хамрн, еще куда, еще тубаймаще. Узбеки, марийцы, марийцы, там же не было. Но инженерные. А между прочим, кирпич на удачном не, я тоже изилизе, хорезм рано изилизе, хореземцы. Хорезмское царство было заведено, ладно, на меня Чингисхан Ундан Салам Хаджат Пиргинде, Салам Хаджат действительно Чинзилет, редактор Лаев, нужен дизайн, идти официальный земле там наш Тарзан, но ор шоушла статизан видео выводу вообще, станял лайк статизм на влашки тухмагушлариш, но сейчас лайк статизм удивляешь пора. Но анжак того, если калабарынде идти земле кивзам, поднимли вернчилаш, щербиник земля дувачтыки, а пирин орхлара шоушла хажатса, поднимете саламы не бибин. Тебір сувар тебір бижбин, да? Тепкен. Да, да. Вот пирин. Шанга, значит, тираж юстерестезель, значит, наверняка за не полушмала. Но Шангутрах салам интересно, тоже был этот самый редактор молодец, коммерсант. Проводит щербинер, шорт-тох, резервный, гордый гурмар редактор. Только Камахирич пользовал, ну, политика лагерзагарила, щербинер доксиричевал. Так, ундан марахаль, самый нехаль, хамын кіске галажба бишлен май, приксыма калзахарас келет, мыжындезен асызен канашылы духалдиры. Виталий Петрович, специально сире валли кала. Тимӗр, сана валли. Сире валли кала. Значит, я калатӑр, мӗн тумалла, мӗн тумалла, мӗн тумалла. Самое простое была вот. Пирӗн, значит, влаҫра хамӑр ҫын пулмалла. Ун пирки пирӗн хушӑра кам пур? Хамӑр шухӑшпа. Хам шухӑшра калатӑр. Если можно, калама пултаратӑр. Пирӗн пӗр ҫынна мӗн тӑвас пулать, калӑпӑр, Чӑваш Республикин культура министерствин пӗрремӗш ҫумӗ. Лартас пулать, хамӑр ҫынран кандидатура давай, Михаил Васильевич, Хамрял, Юнашрял, Шупашкар районӗ. Михаил Васильевич, вот эпир сӗнетпӗр кандидат. Ман шухӑшпа, Виталий Петрович Станьял как раз ҫак должность замминистр, первый замминистр Чувашской Республики, Министерство культуры пулма тивӗҫлӗ. Вот, ҫавна хамӑр сӗнетӗп. Пенсионер тесе. Ну и что? Пенси илтӗр, зарплата илтӗр ҫынни лайӑх ӗҫлет, тулли ҫын. Тухса ҫӳрет, Тӑрӑхламасть, серьезно кала. Ҫамрӑксене ҫулка парасси ҫинчен сӑмах. Сирӗн авторитет. Ҫамрӑксем еще, эскалер пасензя деген ҫамрӑксем. Вот карай ҫамрӑксем туртса кӗрсе кайнӑ. Ҫамрӑк, вот туртса кӗрсе кайнӑ. Николай Алексеевич ҫапла чееленес мар. Эп ҫамрӑк Ну давай шопа, ну кама, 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 Станьял болса, кам кунта бар пирӗн? Эп полтан пасса панне Радиосем чупкаламалли пури. Ватман малтанах. Тимӗр сапкаламалли пури. Пӗр-ик сӑмах калама пултарать. Пӗр-ик сӑмах калама пултарать. Тимӗр Акташ. Пирӗн ваттисен канашӗн секретарӗ. Мана мин япаласем халӗ кулянтараҫҫӗ, хумхантараҫҫӗ. Паллах, эпир вот наци проблемӑсене сӳтсе яватпӑр, ну, вӑл пирӗн проблема кӑна мар, вӑл пирӗн Россия и халӑхсен проблеми. Ӑҫтан тухать ку проблемӑсене, ну, мӗне класс, решение. Ну вот, халь вот хальхи вӑхӑтра саманара ҫак проблемӑсем татса пама питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен вот халь йӗркеленӗ, значит, департамент по делам национальности, да, ҫакӑн пек япала, Россия правительстви. Унта кама пуҫлӑхӗ лар? ФСБ контрреволюционер, контрреволюционная операция ертсе пыракан ҫынна лартнӑ. Мӗнле вот, вот мӗнле шайба вӑл наци проблеми татса парать. Вӑл пире контрреволюционерсен персе пӑрахни шайбе вот танлаштарать пире наци проблемисем. Вот ҫакӑн пек. Мӗн ӗҫшӗн шухӑшларать? Шухӑшлаттарать мана. Вот пӗлтер вот пуҫланӑ Россия чӗртнӗ Украинӑра вӑрҫӑ, хӑрушӑ вӑрҫӑ. Икӗ ҫул, ну, ҫулталӑк хушши эпӗ вот пӑхрӑмӑр ҫак тискерлӗ мӗн хӑтланни. Эпӗ вот Украинӑшӑн питӗ кулянап. Халь Россия телевидени пӑхма, ну, зомбоящик пӑхма уже вӑй ҫук уже. Сурса пӑрахатӑп радио, радио Свобода, Америка йӗркеленӗ вырӑсла калаҫакан радиона итлет. Мӗншӗн тесен вырӑс телевидени пӑхма май ҫук. Суеҫтереҫҫӗ. Суеҫтереҫҫӗ. Да. Ну, Россия телевидение вӑл халӑха усаллантарать, усаллантарать. Вот вӗсем тӑшмансем, украинцем, фашистсем, вот пирӗн пӗрле пулмалла, президент умӗнче вот ҫакӑн пек кӗрешмелле, вот. Вот ҫакӑн пек мана питӗ килӗшмест. Ҫакӑн пек атмосферӑра пирӗн обществе мӗнле усалланса кайни, вот февраль уйӑхӗнче Немцова тискерӗн вӗлерсе пӗтерни, персе вӗлерни. Эпӗ шутлатӑп, ну, шайӗнче, общество шайӗнче ку япалана танлаштараҫҫӗ Сергей Миронович Кирова вӗлерни 1934 ҫулхи пӗрремӗш декабрь пӗрремӗшӗнче вӗлернӗ, кайран репресси пулнӑ. Ну, репрессия халь пулать, пулмасть, иккӗленӳллӗ, мӗншӗн тесен Путин тоже вӑл пӑхать там обществӑсене те, мӗнле там ҫӗршывӗнче калаҫаҫҫӗ. Ну, анчах атмосфера пирӗн ҫӗршывра питӗ йывӑр, мӗнле калас. Чӑваш ҫамрӑкӗсене вӑл лайӑхрах мар-и? Пушал тытмалла та каймалла вӑрҫа. Нет, вӑрҫа как раз вӑрҫа вӑрҫмалла мар, юн вӑрҫи пире кирлӗ мар. А Махатма Ганди пулнӑ, индийский философ пулнӑ. Лидер, вот вӑл никама пӑхӑнманлӑх Инди пулас тесе кӗрешнӗ. Ӑна кайран экстремистсем персе вӗлернӗ. Вӑл ненасильственное сопротивление, гражданское неповиновение. оппозиции, вот, сопротивление духовное, вот ҫакӑн И астӑватӑп, вот кӗскен каласан, Ленин вунҫиччӗмӗш ҫулта килнӗ таврӑннӑ Россия, Россия империне, вӑл апрельские тезисы пичетленӗ. Вот историксем пӗлеҫҫӗ, и там кам вот аслӑ пӗлӳ илнӗ, КПСС историйӗнче вӗреннӗ, астӑватӑр пуль, Ленин апрельские тезисы 17 года. Унта лозунг пур: «Никакой поддержки временному правительству». Вот ҫакӑн пек аса илтеретӗп ҫак лозунга. И астӑватӑп еще пур пурччӗ ҫакӑн пек Совет саманинче Александр Зиновьев философ пулнӑччӗ. Вӑл МГУра профессор пулнӑ, ӑна кайран эмиграцине кӑларнӑ, вӑл тоже каланӑ. Нимӗнте те хутшӑнмалла патшалӑх ӗҫӗпе, вот вӗсем пире кӗстерекен ӗҫӗпе, ну, хутшӑнмалла мар, пӑрӑнмалла, пӑрӑнмалла. Вот ҫакӑн пек шутлать. Ну, паллах, в каких-то акциях, каких-то там, ну, в оппозиционных или там интеллектуальных каких-то там научных мы можем хутшӑнма. А в этом русле, в русле Единой России, которая нас ведет, извините, не совсем туда, на мой взгляд. Вот мана ку япаласем шухӑшлаттараҫҫӗ, кулянтараҫҫӗ. Ну, Акташ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ те, вице-президенчӗ те пӗтӗмпех Россия политикине мӗн туса пыраҫҫӗ? Вара чӑваш халӑхӗ Украина хирӗҫ пулса тӑрать. Вот это нумаях пулмасть пӗлтӗр пултӑм пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхсен курултайӗнче Казахстанра. И, значит, ҫакӑн пек кулуарӗнче калаҫса илтӗмӗр, значит, я говорю, вот пирӗн халь Чӑваш наци конгресӗ, пӗтӗм тӗнчери, значит, чӑвашсен организаци ертсе парать, Угаслов, вӑл Единая Россия, значит, депутачӗ. Значит, партия Путина, значит, Медведева, фактически, значит, сейчас ЧНК ӗҫӗпе Путинпа Медведев ертсе пыраҫҫӗ ҫакӑн пек. Вот кулмалли кӑна, вот ман шутпа. Вот мӗне калас, горькие слезы мӗне калас. Вот. Тӗрӗс ӗҫлесси пулсан пӗрлешсе ӗҫлени лайӑх-ха пӗрлӗхлӗ вӑй. Вот ҫакӑн мана кулянтараҫҫӗ вӑл. Ҫамрӑксем пирки сахал каларӑм эс, тӗнче уҫлӑхне питӗ уҫса кӑтартрӑн. Ну, уншӑн та тав. Ну, еще пӗр танлаштару. Вот французская великая революция в XVIII веке, конец XVIII века, как она возникла? Ну, вы знаете, она очистительную, так сказать, функцию в Европе принесла, так скажем. Вот, малтан, вот ҫак революци просветители Дидро, там, значит, урӑххисем, ученыйсем, значит, Вольтер, там, ирӗклӗх, ирӗклӗх шухӑшсене вӑл аталантарнӑ. Вот пирӗн шутлатӑп, пирӗн кунта аксакалсем, ӑсчахсем лараҫҫӗ, ҫакӑн пек общественную мысль, мӗнле калас, шухӑшсене, наукисене аталантармалла. Халӑха кӑштах просвещение тумалла. Пирӗн халӑх ведь тӗттӗм халӑх, эрех ӗҫет вӑл, самогон ӗҫет, нимӗн те кирлӗ мар. Вот она. Вот Чаваев там, значит, ҫӗрте, да, там, дояркӑсемпе, значит, вот, трактористсем, кайран, вот, да, как эти самые, в этом, в Донбассе тоже вот сейчас сравнивают, танлаштараҫҫӗ. Ултӑ сехетре ҫак Донбассри шахтер тӑрать, значит, ӗҫе каять, кӑштах эрех ӗҫет. Ӗҫ вӗҫленет, уже вӑл ӳсӗр. Каҫхине килет, хӗрарӑма, арӑма хӗнет, ачасене хӗнет, вӗсем макӑраҫҫӗ, ҫывӑрса каять. Пурте мар пуль, пурте мар пулин темпе. Эс ыйтуран айккалла пӑртатӑн. Ҫитет. Тепӗр тимӗр тимӗр чашки. Ку проблемӗнте Пӗлекрова паллах, пирӗн хамӑн унчченхи офисран, коммунистический офисран планирование народного хозяйствинчен килсе ҫакрӑн те. Ун чухне пуян патшалӑх пулнӑ, хӑрах пӗлтӗр. Пирӗн миллиардерсем пулман, укҫи тут пулнӑ, университетсем валли, философисем валли, тем валли те. Ну, халӗ те, вон ҫамрӑксем тӗрӗс калаҫ халь. Халь реалии, говорит, горькие реалии. Ман, ман хам фирмӑра та сӑмахран вот виҫӗ ҫамрӑк вот эп халь енчен те ҫак уйӑхра, ҫак уйӑхра Мускав енчен, патшалӑх енчен, Единая Россия енчен ҫӑмӑллӑх памасть пулсан, экономика енӗпе кредитсем каллех памасть пулсан, сӑмахран, ҫак виҫ ҫамрӑка эпӗ, паллах, сокращать пулать. Ман ан тытса ларас ман, эпӗ укҫа ҫук, укҫа ҫук. Эп шутламас, университетра теме тӑшмансем лараҫҫӗ. Ӗҫлеттерӗр вӗсене. Мӗн ман Ҫитуччӑр. А мӗнле укҫа тӑван кирлӗ финансирование кирлӗ, финансирование. Эпӗ халь каятӑп ҫак ҫуртсем купалама пуҫлапӑр. Ҫуртсене квартирӗпе укҫа ҫук, укҫа ҫуккӑ финанс кредит памасть. Кредит пама пӑрахрӗҫ Мускавсем. Ма пама пӑрахрӗҫ вӗсем? Йӗркеллӗ парса тӑратчӗҫ, кредит параҫ. Пӗтӗм тӗнче кредитпа пурӑнать. Вӑл университет, вӑл паллах уҫатчӗ халь, эс калаҫнӑ чӑваш факультет тепре уҫатчӗ вӑл. Тепӗр институт уҫатчӗ, философи факультечӗ кирлӗ кирлӗ мар укҫа пулсан. Тоже против, тоже против. Конечно, тутарсем пуян вӗсем. Вӗсем тутарсем тӑватӑ тӗрлӗ налог Мускава тӳлемеҫҫӗ, эсӗр пӗлетӗр, да? Акциз на водку тӳлемеҫҫӗ, вӗсем анчах ҫуралать. Вӗсене темле страшно, вӗсем крупный заводсем, паллах вӗсем. Но пин чухӑн чӑваш укҫа ҫук. Мӗнле мӗнле май палать? Какой, какой философия, скоро математиксене, физиксене увольнят, име пӑрахаҫ, име пӑрахаҫ. Вӑл пӗтӗм, пӗтӗм ҫӗршывпе оптимизаци пырать. Оптимизацина эпӗ шутласа тӑман, вӑл, вӑл килет. Мускавран. Ҫут ҫанталӑк тӑвать ӑна. Укҫана ҫӳлте ҫапаҫҫӗ. Мускав тӑвать. Мускавра эпир, пирӗн федеральный, эпир федеральный вертикаль власти, эпир Единая Россияра, там пурра Единая Россияна там тӑватпӑр, веҫ Единая Россия туса пырать, ҫав пек пурӑнатпӑр. Эпир Единая Россияна хирӗҫ кунта пухӑнман Единая Россияна ӗҫ тума. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа мӗн тӑвас тен? Поздно калашле, такие времена чӑтас пулать, чӑтас пулать. А кама ҫын, кама ҫын нумай. Вот Цыпленков тӗрӗс каларӗ, давай ҫыру ҫыратпӑр терӗ, ҫамрӑксен союзӗ пур, обществосем пур, граждан общество, граждан общество. Апташовӑн пура вӗреннӗ вӑл, унта ухмахсем вӗренмен, ӑна пилӗк ҫул вӗренсе вӑл. Конечно, конечно, эпир пикет тумастпӑр, конечно, демонстраци тумастпӑр, хотя ирӗк панӑ пире, да, ирӗк панӑ. Эс, конечно, калан, вӗсем килмеҫҫӗ, вӗсем калаҫмаҫҫӗ тесе. Но хӑраҫ, ну, хӑраҫ пулсан вара мӗнле вӑл? Ӗҫрен тӗрӗс мар кӑларсан суд, в конце концов, суд пур, эпир астӑвап, теперь взвод, взвод астӑвап. Тӗрӗс мар кӑларсан, малтан, малтан сокращени пулсан, малтан ваттине, пенсионерне сокращать тумалла. Кайран юлнӑ ҫамрӑка. Сӑмахран, хӗрарӑмсене унта пур закон, взвод пур. Ӗнчен те вӗсем хӑйсене хӑйсем хӳтӗлеймеҫ пулсан, но, но мӗн тӑвас кӑнта? Ҫыру ҫырни паллах пӑсмасть, вот аксакалсем калаҫ, ҫыру ҫырмалла теҫ только президент патне ҫырмалла теҫ, правда, вӗсем пӗлмеҫҫӗ, что президент ҫук уже пирӗн. Но только формирование гражданского, мы же, мы же это килетпӗр. Формирование гражданского общества. Вӑл на Путин хӑй те ӑнланса пырать, вӑл хӑй вӑл генерал пулсан та вӑл полковник, полковник пулсан кӑна вӑл. Только ҫамрӑк йӗркеллӗ гражданское общество пулсан кӑна шайлашса пырать. Айта пухӑнатпӑр та шутла пӑрахать. Паян процесс, давай вӗрентӳ процесӗнче паян мӗнле те пулин йӗрке тума тӑрӑшатпӑр. Миҫе перекеллӗ пулать, физик, миҫе философ кирлӗ пулать, атя философсем кирлӗ те мар. Пирӗн философсем, эсир калатӑр, писательсем, писательсем те тӑр. Ӗнер тата тепӗр писательсен союзне туса хуртӑмӑр. Турра шӗкӗр, чӑваш, чӑвашсем мӗнле ӗнер писательсем туса хурӗҫ? Пӗлместӗп, илтменеп. Ҫыравҫӑсен ирӗклӗ пӗрлешӗвӗ, пилӗкмӗш писательсен обществи туса хурӗҫ. Кам вара унта пуҫланӑ? Илья Иванов ертсе пынипе. А Илья Иванов ертсе пырать, да? Тепӗр, тепӗр писательсен союзӗ пулать. Но эсир пӗлетӗр, а Лев Толстой, кам халь сразу кам пултарать? Лев Толстой мӗнле писательсен пӗрлешӗнче пулса? Ничке пулман. Ирӗклӗ пулнӑ? Ну, Лев Толстой пулнӑ. Там шик пулнӑ вӑл, выҫӑларман. Ну, ну ладно, Пушкин мӗнле мӗнле писательсен союзӗнче пулнӑ? Арзамаса. Ҫавна калать. Она, она патша укҫа парса тӑнӑ. Да, давай, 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 не будет давай, давалка кончилась. Вот, халь реально, реально, реально жизнь берет, каҫал эпир капиталистическое общество кирлӗ кӗнеке, значит, давай кӗнеке кӑларапӑр, кирлӗ философ, давай философ хатӗрлепӗр. Да, мӗнле вӑл, мӗнле урӑхла. Давайте где мы калаҫапӑр, ҫырапӑр, тен, тен, пӗрремӗш майра давайте лозунгпа тухапӑр, тӗрлӗ майсем, эп, эп сире пулӑшма хатӗр, эп хамӑн сӑмахран, эп гуманитари пулмасан та эп пӗлеп, философисӗр, философисӗр пурнӑҫ ҫук, чӑваш философийӗ вӑл кирлӗ, никӗс кирлӗ, темле пуль-ха ҫут, темле ҫанталӑк пуль-ха халӗ Раҫҫейре, темле пӑтӑрмахсем пулса тухӗҫ-ха. Кам, кам шутланӑ, сӑмахран, Чечня уйрӑм патшалӑх пулса тӑрать тесе? А пӑхӑр-ха, Чечня патшалӑх. А вот ҫын пек ҫул калать, Петр, Чувашская республика, Чеченская республика, Чечня пирӗнтен даже чухӑнрах пулса персе каласан, прекрасно Петр, чи чухӑнӑн пулса Чечня. А паян Чечня чи пуянни, уйрӑм патшалӑх, уйрӑм президент. Мӗн терӗ вӑл? Следователи московские даже зайдут, ставропольские, московские следователи зайдут в Чечню, стрелять на поражение где-то. Уйрӑм патшалӑх, кам пӗлет, паян сӑмахран, Чӑвашре уйрӑм патшалӑх суверенитет тесен, вӑл уголовный ӗҫ тӗрмене хупаҫҫӗ те. Анчах та ун пирки эпир каламастпӑр. А философсене мӗн чӑваш философине? Мӗн тума хатӗрлетпӗр чӑваш философине? Кирлӗ, пултӑр, пултӑр философи темле пулать. А вдруг таҫтан темиҫе ҫул иртсен, сӑмахран, эпир эпир вилсен те уйрӑм патшалӑх пулса чӑваш. А философи хатӗрлен хатӗр пулма хӑтӑҫан та. Так, юрать. Эсӗ кибернетика университетне пӗтернӗ, робот пекех лайӑх каларӑн. Эп кибернетика, я хуҫалӑх институтне пӗтернӗ, кирпӗч заводӗнче ӗҫлеп. Кирилл Ефимович. Так. Ну, пурте лайӑх Меня не калаҫать. поддержит. Располнишь. Алексей Бойков сӑмах илет. Ваттисен канашӗн пайташӗ, парти ӗҫӗнче палӑрнӑ ҫын. Комсомол секретарӗ пулса ҫамрӑк чухне. Питӗ ҫӳллӗ хӑпартрӑм та ӳксе хӑратӑп. Хытӑрах калапа. Ҫӳлелле хӑпартрӑм та ӳкесрен хӑратӑп терӗм. Халь ӑҫта ӳкетпӗр те ӳксӗмӗр. Вӑл ҫавӑнта кӑна ӳкетпӗр. Умлӑ хыҫҫӑн калаҫма пултаратӑп. Хатӗрленмен. Хатӗрленсен вӑл вара калаҫу пур вара вӑл доклад. Самана пур вӑхӑтра ӗнтӗ аталанса пырать те ҫавна шутласассӑн пур ҫӗршывра та, пур вӑхӑтра та икӗ чӗлхе аталанса пырать. Авалхи саманана та пӑхӑр, пӗр-пӗрин хушшинче халӑхсем ӑнланса ҫӳренӗ. Тӗрлӗ чӗлхеллӗ ҫынсем те. Хальхи ҫав пек вӗсем пӗртан пулнӑ. СССРта пин вырӑс чӗлхине малтан ячӗҫ те, ытти республикӑсенчи чӗлхесене пусарса пырса вара ҫав сӑлтавпа та пин Совет Союзӗ арканчӗ тесе шутлатӑп. Шупашкарта Белорусси писателӗсен правленийӗн председателӗ пулчӗ делегаципе. Пӗр кун унпала ман ҫӳреме лекрӗ. Автобуспа ҫӳретпӗр, вӑл мӗнле сирӗнче чӑваш халӑх хушшинче. Халӑх хушшинче мӗн каланине каларӑм. Пирӗн те ҫав пек терӗ, хурланса каларӗ председатель. Юнашар ларса пыратчӗ Сихва Шавли, пуҫласа хушаматне каларӗ. Тутипе йӑл кулса илчӗ те каларӗ. Кайран КПСС райкомӗн секретарӗ сутса янӑ чухне вара Сихва Шавли мана хирӗҫ питӗ вӑйлӑ сӑмах каланӑ. Чӑваш ҫыннине хисеплемест тесе. А хӑй чӑваш писателӗ ҫав калаҫнӑ хушӑра сӑмах памарӗ, ӑнлантармарӗ мӗншӗн ҫамрӑк пулнине. Малалла. Пурте хамӑртан килет. Эп тепӗр чухне сӑнаса пырап, тутарсем иккӗн тӗл пулаҫҫӗ те хӑйсен чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Эпир вуннӑн пухӑнатпӑр та вырӑсла калаҫатпӑр. Тухмасть-и, тухмасть-и. Эп час-часах икӗ тӗслӗх кӑтартса паратӑп. Аххасӑк вӑрҫӑ хыҫҫӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче суйлав вӑхӑтӗнче колхоз председателӗ, ял совет председателӗ, парторганизаци секретарӗ пӗлнӗ-пӗлмен вырӑс чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Аххасӑк тупнӑ та чӑвашла тап-таса калать, ҫӑвар карсаҫҫӗ. Хӑй вырӑс пулнӑ да, Аххасӑк? Аххасӑк, Канаш районӗнче. Канаш, Чакаҫран вӑл, Канаш Чӑваш ен? Чӑваш енчен. Чӑваш. Чакаҫ ялӗнчен. Аххасӑк, Аххасӑк Тимофей Аркадьевич. Канашран, ага. Чакаҫран. Тепӗр тӗслӗх. Красноармейски районӗнче обком ирттерет политкум информаци кунӗ. Райком секретарӗ, колхоз председателӗ вырӑсла калаҫаҫҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗсен йӗтем ҫинче. Пӗр ыйту та ҫук. Илчӗ обкомра пынӑ тутар ҫынни чӑваш калаҫма пуҫларӗ. Ай, халӑх тапранчӗ те ыйтусемпеле. Вырӑнти пуҫлӑхсем хӗрелсе кайрӗҫ-ҫке. Вот. Вӗсен умӗнче сӑмах тапратман, вырӑсла калаҫса килнӗ. А тутар чӑвашла калаҫнӑ киле хӑйсен чунне уҫса панӑ. Вот. Тата тепӗр япала каласа тӑнӑ. Хамӑрна килет тесе тата ыттисенчен те килет. Шупашкарта вунсаккӑр иккӗмӗш автоколоннӑра ҫарта килнӗ офицер ӗҫлетчӗ. Хӑш районта пӗлместӗп. Юлташӗ патне кайнӑ та алӑк уҫать украинка, а юлташӗ чӑваш. Хӑнана кӗтсе илет те чӑвашла калаҫать украинка. Эс мӗнле пӗлетӗн? А ман упӑшка тет, чӑваш тет эпӗ. Упӑшка чӗлхипе пӗлме тивӗҫ тет. Вот ку тепӗр япала. Вӗрентӳ енчӗпе Кунта сӑмах тапратӑр. Хӑшӗсем. Мӗнле япала? Кунта патшалӑх тытӑмӗнчен килет тет малтан шутласассӑн. Ленин хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ революци мӗнле пуҫланни ҫинчен. Вӑл ҫав пек революци ан пултӑр тесе ҫамрӑксене вырнаҫтарнӑ. Чи хӗрӳллӗ тапхӑрта, вунсаккӑртан 25-е ҫитиччен институтсене, университетсене. А диплом илсессӗн вара вӗсем шавламаҫҫӗ. Хӑйсен шайне Пысӑка шутлаҫҫӗ те митингсене, демонстрацисене тухмаҫҫӗ. Вот, калаҫ, вот, тӗрлӗ суту-илӳпе заводра паровоз ҫылараҫҫӗ те ҫав пек пулаҫҫӗ. Тепӗр енчен малалла институтсемпе чи аслӑ вӗренӳ пирӗн кунта вӗрентекенни университет Ульян ячӗпе. Ректор ӑслӑлӑх кандидачӗ доктор ҫук университетра. Пулать, пулать. Кафедрӑсенче кандидатсем, докторсем пур. Кафедрӑсенче те кафедрӑсене пӗрлештереҫҫӗ. Кафедрӑсен ертсе пыракансем специалистсем мар. Ҫапла, ҫапла. Ҫав пек. Вот мӗнле аталанса пырать. Максим Андреевич, философи кафедрине университета ертсе пырать кандидат физико-математики кандидат. Хотя он, да, твой велик доктор философских наук. Мокин. Мокин, да, он философ маленький. Он рядом не сидел в философии. Вот. Мӗнле каламалла? Физматра пӗрле вӗреннӗ ҫын пулса этот кафедра лекци докторӗ вӑл илемӗ. Виҫӗ ҫынна тет ӗҫрен парса кафедра. Мӗншӗн тет? Темиҫе ҫул ӗҫлесе те тет, лекцисене тет, пӗрре те ҫӗнетмен тет. Задачӑсем шутлама пултараймасть тет. Урӑх кафедрада кайса вырнаҫрӗ тет, эп ҫӗнетрӗм тет. Ҫав пек каласа кӑтартрӗ. Тата тепӗр енче. Ҫак ҫуртрах иртнӗ Ҫӗнтерӳ ячӗпеле наукӑпа практика конференцийӗ иртнӗ. Унта Вӗрентӳ министерстви, культура министерстви, вара университет, пединститут. А ҫав конференцине пӗр министерствинчен те пыман. Институтра наука енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ те пулман. А кафедра мӗнле ӗҫленӗ? Мӗнле шайлӑ докладсем тунӑ? Мӗнле хатӗрленнӗ? Кам тӗпчет? Кам сӑнласа парать? Хӑй тӗллӗн. Вот шутланар, кӑна тухать ҫав пек. Ман та пӗр статья пур. Конференцие хутшӑннӑ тесе. Ӑна панӑччӗ. Тухса калаҫман мана чӗнмен те. Ну, статья тухнӑ. Шутланать. Кайран ҫамрӑксем пухаҫҫӗ. А, Бойко хутшӑннӑ ҫав конференцине тет. Ҫав пек тӑраланӑ тет. Вот малтанах уже кураҫҫӗ ултавлӑ япаласем тет. Пулма. Ҫав конференцинче темиҫе хушамат пурччӗ, докторсем. Пӗри калать, эп пӗлмен тет, тепри калать, мана кӗртмен списока. Ҫав пек калаҫса пычӗҫ. А каламалла ҫынсене сӑмах паман. Мӗнле конференци делали? Бай, я калаҫмастӑп. Там был его? Это иртнӗ уйӑхра пулса. Есть. Иртнӗ уйӑхра. Вот. Малалла. Эп вӑрӑм пулӗ. Литература пирки. Кунта статья ҫырнӑ эпир ӗҫӗн чухне Леонид Акакова вӑрҫӑ ачисем ведь хӑю пала ҫутатса вулаттӑмӑр ҫӗр каҫа. А ҫав пек произведенисем пур-и-ха ҫамрӑксем вулама? Союзра сӳтсе яваҫҫӗ пирки хайсем хушшинче. Министерствӑра сӳтсе яваҫҫӗ пирки пултӑр тесе. Укҫа-тенкӗпе те пулӑшма кирлӗ. Укҫа-тенкӗсӗр тата пичетлесе те чӑваш пичетлет. Унсӑр пуҫне тата рубежӗ те пичетлеме май пур. Ӑна тоже шутлас пулать. Вот когда тепӗр союз пулать. Мӗншӗн пулать? Мӗншӗн тесе шайӗ ҫитет вӗсем ҫавна вӗсем хӑйсене урӑх ҫӗре пӗрлешеҫҫӗ пулӗ. Малалла. Наци конгресӗ. Эп уставне пӑхрӑм иртнинче. Вӑл конгресс мар. Чӑвашла куҫарсассӑн конгресс пуху. Пуху мар вӑл, вӑл союз. Вӑл ҫавӑнпа союз пулнӑран пӗр-пӗр парти енне сулӑнать. Вот. Конгресс тӑвас пулсассӑн урӑхла пулас пулать. Вот. Суйлассине вӑл ӗҫ тӑвакан комитечӗ пулмалла. Палатӑра калаҫӑва итлесе вот паян троллейбуспа калаҫса пыраҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн вырӑсла чӑвашла калаҫаҫҫӗ? Николай Терентьев хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ ҫак тесе пичетлемен ӑна. Мӗншӗн тесен япаласене палӑртмастпӑр икӗ чӗлхепе. Вара ирӗксӗрех чӑваш ҫыннисем калаҫма пуҫлаҫҫӗ те палӑртнӑ япаласене вырӑсла калаҫҫӗ. Вырӑсла палӑртнӑ, ҫавӑнпа ҫак пулса тухать. Вӑл кунта пӗррехинче туркӑран килнӗ тӗпчевҫӗ тӗлӗннӗ пулнӑ. Магазинта ҫӳренӗ, пӗтӗмпех вырӑсла. Вот. Чӑвашла ҫуккӑ. Хаҫатсенче пичетлетчӗ ӑна. Вот. Журналистсем теп, теперь. Пӑхатӑп, итлетӗп. Ведь вӗсем вырӑсла куҫараҫҫӗ, вырӑсларан чӑвашла куҫараҫҫӗ те вырӑс сӑмахӗсемпе калаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӑнланусене, япаласене куҫарма май пур, хӑш-пӗр япаласене вырӑсларан чӑвашла куҫарма ҫук. Но чӑвашсем хӑйсен уйрӑм сӑмахсем ӑнлантарса паман. Паян та ман тӳрӗ калаҫу радиопа пулчӗ. Казакова тухса калаҫрӗ. Культура министрӗн ҫумӗ вырӑсла сӑмахсемпе ӑнлантарса пачӗ. Вӗт Сементерпеле Станьялти калаҫакансем килнӗ. Вот Николай Сетратов кирлӗ тесе. Акӑлчансем ют ҫӗршыв ӗҫӗпеле ӗҫлекен министерствӑра пӗр должность, пӗр ҫумӗ, ҫумӗ. Ӗмӗрлӗхех ларать. Тем тӗрлӗ министр пулсассӑн та ҫав ҫын пӗтӗм документсене пӗлет те калать, кунтан иртмелле мар, кунталла каймалла мар, унталла чакмалла мар, унталла сикмелле мар тесе. Вот министр ҫумӗ ӗмӗрлӗхех ларать. Ҫав пекех пӗр-пӗр министерствинче чӑвашла пӗлекен ҫын лармалла пенсине тухса кайичченех, хӑй тӗллӗн тухса кайиччен. Акӑлчансем пенсине ямаҫҫӗ. Ҫула ҫитсессӗн пурнӑҫшӑн татӑлса каять, вара улӑштараҫҫӗ. Ҫавӑн пек ача. Василий каланӑ, ҫак Сементер, Сементер госэкзаменра философине чӑвашла каларӗ ҫав. Ӗҫ ҫунтарать ӗнтӗ чӑвашла ҫав философине ҫав Сементер. Тӗлӗнмелле. Мӗншӗн тата пирӗн чӑваш чӗлхи малалла утмасть? Эп пӗрремӗш хут каламасть. Патшалӑх пуҫӗсен тухмалла икӗ чӗлхепе. Конституципе икӗ чӗлхе пулсассӑн пымалла икӗ чӗлхепе. Пырать района вырӑсла малтан ҫырса хурать. Ӑҫта ямалли диспетчер. Мӗн тумаллине ҫырмасть. Пайта пур пек документсем пулнӑ районсенче. Вара лешсем хӑй тӗллӗн ӗҫлес пулсассӑн ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемест пулсассӑн, тавра ҫитмест пулсассӑн, тухтӑр ҫав пек. Чӑвашла малтан тухтӑр. Вара кайран вырӑсла тухтӑр. Чӑваш Республикинче. Кирлӗ пулсан тутарла та кӑларччӑр, эрҫа чӗлхипе те кӑларччӑр. Вӗсем те вулаччӑр. Эрҫа чӗлхипе калаҫать та, мӗнле тет те. Вӑл тет, ӑнланатпӑр тет ачасем тет, пӗрле тет. Но тет, вулама пӗлмеҫҫӗ тет ачасем тет, эрҫа чӗлхи пӗлме. Тутарсем ухлара. Эрҫасем пик пик майлар. Тата малалла. Ҫамрӑксене хӳтлесси пирки. Самана журналисты калаҫать. Россия патшалӑх мира Наполеон кунта килсессӗн, ӑна ҫӗнтернӗ вырӑс халӑхӗ, а Россия Франци чӗнни кая. Пирӗн Германипе ҫапӑҫу пуҫланчӗ, хӗрӗхмӗш ҫулсенче. Чӑваш Республикинче те, ытти республикӑсенче те нимӗҫ чӗлхи пырать. Халь самана улшӑнчӗ, акӑлчан чӗлхи пырать. Вара мӗнле пулса тухрӗ? Также тапратнӑ. Вӗрентмелли пур чӑваш чӗлхине, ют ҫӗршыв чӗлхипе вӗрентмелли пичетлет. Пӗр авторӗ пинпе пӗрле вӗрентет. Малалла. Камӑн тытса пымалла, камӑн сасси вӑйлӑ пулмалла? Ман шутпала этемлӗх институчӗ культура министерствине е вӗрентӳ министерстви пухӑнса тӑмалла мар. Унӑн пухӑнса тӑмалла е патшалӑх канашне, е республика пуҫлӑхне. Тӳрремӗнех. Кам кам университет кому? Этемлӗх институчӗ, гуманитарный институт. А ол вӑл подчиняться тумасть-ха. Вот вара вӗсен ҫак институтра шавлани, шавлани Чӑваш Республикине вӑратма кирлӗ. А ӑна пулӑшаканӗ вара вӗсем ҫине тӑнипеле е патшалӑх канашӗ, е республика пуҫлӑхӗ. Вӑтӑрмӗш ҫулсенче хӑш-пӗр институтсем тӳрех ЦИКа пӑхӑнса тӑнӑ. Министерствӑне пӑхӑнса тӑман. Ҫакӑн пек. Гуманитари институтне укҫа парать, ӑна вӗрентӳ министерстви укҫа парать. Нумай пулмасть куҫарҫӑ, малтан Кабинет министр пулса та прямо ӗҫне пулса. Малалла. Кабинет ҫумӗнче пулса. Малалла. Вот. Дагестанецсемпе калаҫсаччӗ. Вӗсен питӗ хӑйсен чӗлхисене куҫарнӑ. Ют ҫӗршыв чӗлхисене, вырӑс чӗлхисене хӑйсен валли. Тӗлӗнсе тӑрать. Вӗсем питӗ тӑрӑшса 17 ҫулхи революци хыҫҫӑнах ҫав ӗҫпе ӗҫленӗ. Куҫарса тӗлӗнмелле. Теперь малалла. Ҫак ыйтусемпе эпӗ январӗн пӗлтернӗ ҫул. Дагестана илме. Дагестана халь мӗн та унта ҫинӗ пилӗк мӗне пулнӑ, перепись пулнӑ. Мӗнле ҫине пыралӑ Ҫын пек мар больше унта. Вара 40. Ку ыйтусемпе январь иртнӗ ҫул статья ҫырса панӑ, пысӑк материал ҫырса панӑ. Паян кунта ҫитленеҫҫӗ. Тата аталантарас пулсассӑн пирӗн Лебедев лицейне хупса лартрӗҫ. Вӑл малалла аталанасси мар, каялла чакни пулать. Ҫитес вӑхӑтрах вӑл уйрӑм пулать музыка училищине перекетлес енӗпе. А лицейра кӑтартмалла музыка енчен мар, литература енчен те, чӗлхе енчен те. Эп тепӗр чухне аса илеп Захар Григорьев хореограф пурччӗ. Мӗнле ташӑсем лартатчӗ. Халь ун пек ташӑсем ҫуккӑ. Ытти енчен те. Ансамбль пӑхӑр. Хулпуҫҫи таран ансамбль, хулпуҫҫирен те хӑпарнӑ ансамбль ҫуккӑ. Ҫар ансамбль пӑхӑр. Вӗсен ура тупанчен тӳпине ансамбль. Валерия Красноярск ансамблӗ пӑхӑр. Ура тупанчен пуҫласа пуҫ тӳпине ҫитнӗ ансамбль. Пин чӑвашӑн пек мар. Пир сӑнар тӑракан специалистсем ҫуккӑ. А вӗсене малтанах пӗлетпӗр. Вот ҫакӑн пек Лебедев ячӗллӗ илсе пеккине тӗрлӗ енчен специалистсем хатӗрлекен вӑтам шкул пулмалла. Ҫавна пӗтерсессӗн тӗрлӗ института каймалла. Тӗрлӗ института каймалла. Архитекторы, хореографи тата ытти енчен, костюм енчен тутарсене пӑхӑр-ха тумтире. Вӗсемле пур аппирӗн ҫуккӑ ялан тӑхӑнмалли илемли. Ӗҫе кайма, канма тухма. Ун пекки. А у нас специалисты хатӗрлес пулать. Национальный тумтир калатрӗ? Ҫавӑн пек. А музыка училищинче хатӗрлемес, вӑл лицей пек хатӗрлемес. Мӗнле каламалла? Пирӗн ҫӗршывра харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлесе пурӑнма вӗрентмеҫҫӗ пулсассӑн, вӑл калаҫ, 100 ҫынтан 20 ҫынӗ ниҫта та ӗҫлемест тесе. Вӗрентмелле пуҫламӑш шкултан пуҫласа институт таран. Харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлеме. Ун пек вӗрентмесен пулмасть. Россия президент патне ҫырни усси пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн унӑн администрацинче нумай лараҫҫӗ. Конституципеле тата ытти законсемпеле кам мӗнле ыйтупа ӗҫлет, ҫав министерствӑна яраҫҫӗ ӗҫе. Эп пӗр ыйтупа ятӑм та, темиҫе ыйту янинчен вара республики прокуратурӑна ярса пама, ӑнлантарса пама мана. Ниепле те лекмесен, вӗсем те пулаҫҫӗ, те пулатӑп. Вот, ҫав пек япала. Вот. Тут мӗнле каламалла? Ҫамрӑкра вӗрентмесессӗн малаллахи пурнӑҫ ҫинчен, ӑслӑлӑх енчен малалла аталанмасан пулсассӑн, чӑваш чӗлхи пуян пулмасть. Тӗслӗх, вырӑс чӗлхинчен, наукӑпа техникинчен, спутник. Пӗтӗм тӗнчипе калать. Франци нимӗҫӗнчи социализм Чӑваш Енре аталанса пычӗ. Ӑслӑха тӑвӑнать, техника енчен аталанать. Кайран ханран килет. Эпир ачаран ӳстернинчен килет. Пир юлашкинчен мӗн калама? Китайцсемпе тутарсемпе чӑваш ҫӗрӗнчен тухса кайнӑ ҫамрӑксене ытти ҫӗрте хамӑр Российӑра ют ҫӗршывсенче ӗҫлеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене пухса канашласа вӗсен шухӑш-туйӑмне те хӑпартмалла. Вот кунта ҫуралса ӳснӗ пулсассӑн Иван Иванович пулӑшрӗ тесе. Вӗсем те сӗнӳсем пама пултараҫҫӗ. Каҫарӑр, нумай каларӑм. Кӗрсе пӗтӗме копипех ҫаврӑнтӑм. Пирӗн паянхи калаҫу ҫамрӑк интеллектуалсене хӳтӗлесси. Чӑваш интеллектуалӗсене. Эс каярах пулнӑ, ҫапла Каларччӗ мӗнле хатӗрлеҫҫӗ специалистсене мӗнле кирлӗ, ун пек мар. Кам мӗнле вӗренесси ҫав пек вӗренес. Хуҫалӑх ыйтмасть специалистсене. Хуҫалӑх ыйтсассӑн вара пулать малалла. Хуҫалӑх ҫак калаҫса нихҫан та писать. Ҫапах та тӗпне пӑхмалла, тарӑнрах. Вот тӗрӗссипе каласан, халь пирӗн республикӑра чӑвашлӑха пӗтермелли политика пур. Вот пур вӑл ҫав политика. Вот шутласа пӑхӑр-ха, никамран ыйтмасӑр халӑхпа сӳтсе явса йышӑннӑ Конституцире патшалӑх сӑмаха кӑларса пӑрахрӗҫ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн патшалӑхӗ пур халӑх пӗтмест. Чӑнни, халь эпир тӗрӗссипе каласан регион кӑна шутланатпӑр вӗсен шучӗпе. Анчах легитимизацилени пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн федераци Конституцийӗнче ҫапла статья пур. Республика, скобкӑра, государство имеет свою конституцию и свое законодательство. Ҫапла вара пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Чӑваш патшалӑх тем чухлӗ юлчӗ сыхланса. Тӗрӗссипе патшалӑхӗ юлчӗ. Анчах хирӗҫле ӗҫлекенсем пуҫ ҫӗклесе ячӗҫ тепӗр хут. Мӗншӗн? Халь ӗнтӗ чӑваш чӗлхине хӳтӗлесе калаҫакансене экстремист теме тытӑнчӗҫ. Ӗҫрен кӑларса ярса пӗтерчӗҫ. Вот интернетра пӑхӑр, унта ведь экстремистсене шыраса лараҫҫӗ. Чӑваша хӳтӗлесе калаҫрӑм пулсассӑн, ҫав вӑхӑтрах телевидени яран хӗрӗхсенчи арҫын интервью парать. Аварийный домсенчи жилетсене вновь строить тӑвакан домсене переселять тӑватпӑр. Ну, тӑванӑмсем, вара, вара тытать те пӗр кунхине пире Игнатьев эпӗ нимле президент та мар, республика Пуҫлӑхӗ тесе калаттарма тытӑнать. А вӑл манма эпӗ Конституци ҫине аллине хурса Чӑваш патшалӑхӑн Конституцийӗн гаранчӗ пулма, Чӑваш патшалӑхӗн президенчӗ пулма прачак ҫыртнӑ, присяга йышӑннӑ. Присягӑна пӑсакансене ӗмӗр-ӗмӗр сутӑнчӑк тенӗ. Халь вӑл чӑн-чӑн сутӑнчӑк. Ҫитменнине тата Патшалӑх Думи президент сӑмаха улӑштарма вӑхӑтне парать. 1915 ҫулхи суйлавччен. Тутарӑн президенчӗ Минниханов паян та президент пулсах ертсе пырать. Тата Конституцире ҫапла каланӑ: республика пуҫӗнче тӑракансене вырӑнти ҫынсем хӑйсем ят параҫҫӗ. Енчен Дума кунта хутшӑннӑ пулсассӑн, вӑл хӑйӗн полномочисене пӑснӑ. Ҫапла вара Тытать те, значит, глава сӑмаха пуҫлӑх тесе пуҫаттарать. Пуҫлӑх вӑл глава тенине пӗлтермест тӑвансем. Ҫемье глава ҫемйи, ҫемье пуҫӗ. Кӗреке пуҫӗ, ҫар пуҫӗ, ҫул пуҫӗ, ял пуҫӗ, ҫӗршыв пуҫӗ, республикӑн та пуҫӗ. А пуҫлӑх тени начальник, главарь тесе вырӑсла куҫать. Главарь. Вот Тӑрса юлтӑмӑр ҫамре. Ну, ҫавна мӗн тетӗр ӗнтӗ ҫакӑн хыҫҫӑн? Элтепер тепӗр. А камсем лараҫ депутата? Кам унта прописать? Кунта ыйтӑвӗ питӗ кирлӗ ыйту. Ҫавӑнпа та эп ҫапла сӗнетӗп. Е пирӗн пӗр-пӗр мӗнле каламалла, наука, практика конференци пекки пысӑк канашлу тумалла. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн питӗ пысӑк резолюци йышӑнса таҫта мар, халӗ ҫӗнӗрен туса хучӗ Путин Наци агентстви ҫавӑн ячӗпе ҫырмалла. Мӗншӗн тесессӗн наци ыйтӑвӗ халь ҫӗршывӗпе хӗрсе ҫитнӗ, уйрӑмах Украинӑри событисем хыҫҫӑн. Ҫавӑн пек тӑвас тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ конференцие килейместӗп, патшалӑх хутшӑнасшӑн пас Пирӗн юриста Иван Терентьевич Портнова ыйтусшӑн. Тата Васильевич хӑрушӑ хушак Ҫак ыйту чӑваш чӗлхи тата ытти ҫинчен мар, чӑваш ҫамрӑкӗсене хӳтӗлесси ҫинчен. Вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсем чӑваш чӗлхи пулмасассӑн чӑваш ҫамрӑкӗсем нимпе кирлӗ мар. Сергей Щербаков пӗрремӗш калаҫрӗ, каласа пачӗ пӗрремӗш ҫынсенчен пӗри тейӗпӗр. Вӑл мӗн терӗ? Паллах, пирӗн специалистсен пахалӑхӗнчен нумай япала килет терӗ. Ӗҫре пуласси, ӗҫре юласси тата ҫак ыйтусене лайӑх ӑнлантарса пачӗ. Килӗшетӗп эпӗ Русланпа та. Чӑнах та, пирӗн питӗ нумай специалистсем терӗ. Кун пирки пӗрре мар ҫырнӑ. Мӗншӗн ҫак япала пулса пырать вӑл? Мӗншӗн тесен менеджмент на уровне государства, патшалӑх уровеньте питӗ начар тытса пынӑ та пыратпӑр та. Мӗн чухлӗ пирӗн аслӑ пӗлӳ илекен, вӗрентекен шкулсем. Тем чухлах. Паян ман пата хӗрача килчӗ те Тархасшӑн тет, пулӑшса параймастна тет, ӗҫе илме эпӗ тет, экономист тет. Анчах та ыйтап, мӗн чухлӗ пирӗн экономистсем кӑларнӑ тесе, нумай-и сахал-и? Чӑнах та питӗ нумай. Ӑна ӗҫе вырнаҫтармашкӑн мӗн кирлӗ? Влад кирлӗ. Вот философи уйрӑмне ертсе пыраканни Мукин терӗмӗр вӗт, ҫапла-и? Мӗнле вырнаҫас вӗсем ҫав пек пуҫлӑх, пуҫлӑх ҫав пек вырӑнсене? Ну, Кураков, он юлташ. Вот ҫав пек пулса пыратпӑр, ҫав пек суйласа пыратпӑр эпир пуҫлӑхсене. Кама кирлӗ кӗртетпӗр, кама кирлӗ мар, кӑларса йӑтатпӑр. Лайӑх вӑл ӗҫлет, начар ӗҫлет. Ҫителӗклӗ ун пӗлӗвӗ Сотане Сергей каласа панӑ пек ҫук-и, анчах та ҫав ӗҫӗсем ҫав пек пулса пыраҫҫӗ. Паллах, хӗрарӑм ҫинчен каларӑмӑр, ӗҫрен кӑларса Унӑн виҫӗ ача, мӑшӑрне ҫук терӗмӗр пулас, енчен ятӑштармастӑп пулсан. Анчах та килӗшетӗп ытти канашлура калаҫакансемпе суд уйрӑмӗ пур. Суд майӗ пур. Вӗсемпе те усӑ курас пулать. Паллах, суд, суд енӗпе те тата унта йывӑр, кӑткӑс. Мӗншӗн тесен унта адвокатне те тумалла, укҫи-тенки те нумай тата ытти те. Мӗн тумалла пирӗн? Малашне кӑштах пирӗн ваттисен канашӗн усси пултӑр тесен. Усси пурах пуль. Путин та ӗнер пуҫтарчӗ пӗтӗм тӗнчери президентсене, чи сумлӑ ҫынсене. Унта ЮАРтан та килнӗ президент пулнӑ, унта США-ран та килнӗ, таҫтан та пӗтӗм тӗнчепе пуҫтарнӑ канашлаҫ. Миршӗн канашлаҫ. А эпир паян кӑсапӑр ҫамрӑксене мӗнле пулӑшса пымалли пирки. Паллах, Вӑл программа тахҫанах пырать. Тӑхӑрвулттӑм ҫулта постановлени Кабинета министров Чӑваш Республики ун пек япалан та илнӗ. Унта ҫак япаласенех, ҫак проблемӑсенех ҫӗкленӗ тӑхӑрвулттӑмӗш ҫултах питӗ нумай вӗрентес, питӗ нумай вӗрентсе пӗтерсе ачасем диплом илсе ӗҫлесшӗн мар, анӑҫри пекех. Ман диплом пур, эпӗ токарем каймастӑп. Эпӗ трактор ҫине лармастӑп, эпӗ станок умне тӑмастӑп. Ҫак япала пур. Ҫавӑнпа менеджмент хамӑр Россия енӗпе те, Чӑваш енӗпе те питӗ сахал ӗҫлет. Унта Игнатьевӑн ҫитменлӗхсемпе калаҫрӗҫ, вӗсемпе килӗшет вӑл пӗтӗмлех. Анчах та вӑл та чупа пуҫларӗ. Путин чуптарать пулмалла. Пирӗн пуҫлӑха та. Вӑл Алтайне кайнӑ, унта калаҫса тӑлать племенной, выльӑх-чӗрлӗхсем пирки, ӗнесем пирки темскер. Менеджмент ӗҫле пуҫларӗ. Ку проблема пирки пулчӗ. Анчах мӗн тумалла? Паллах, сирӗн сӗнӳсемпе килӗшмелле. Проблемӑна ҫӗклемелле. Вот паян пӗрмаях темиҫе хут илтрӗм ЧНК Совет старейшин тесе ҫӗрте виҫҫӗмӗш канал, ҫӗр тата виҫҫӗ тӑван ен радиопа пӗрмаях кӗрлеттереҫ. Пирӗн те ҫав пекех унта кӑна мар. Мӗн параҫ унта? Интервью параҫ, мӗскер параҫ? Реклама параҫ хӑйне кура. Вот вӑл халхана тӑрса юлать. Вот Чӑваш Ен, то есть наци конгресӗ ӗнчи Мӗнле калама, старейшин ӗҫлет, ваттисен канашӗ ӗҫлет тесе. Ун ҫинчен те камӑн май пур тухма ҫавсен енӗпе Калмес Цыпленковӑн пек майсем пур, ман ҫук, эпӗ вӗсемпе калаҫамасть та пуль, тен, калаҫать та пуль, пӗлместӗп, йывӑр пул калаҫма. Камӑн май пур ҫавна та тухма пулать пуль теп. Ку иккӗмӗш япала эсир сӗнӳсемпе кирлӗ. Анчах та ҫырма кирлӗ пуль, Пуҫлӑхсем патне те голова тетпӗр, глава тетпӗр, вӗсем патне те ҫырмалла пуль. Унтан тӑраҫ, кунтан тӑраҫ, пурпӗрех кӑштах пире ытти органсене те вырӑсла калатпӑр активизаци тумаллах пуль. Ҫав пек те сӗнӳ пур манӑн ҫак япаласене тума. Вот кӗскен манӑн сӗнӳсем. Тавах, Иван Дмитриевич. Тата камӑн хушса каламалли пур? Ҫитрӗ пулмалла, халь ваш мӗне ҫулла пултаратӑр? Пурте сӗнӳсем пачӗҫ, пирӗн лайӑх кӑна тӗплӗ шухӑшланӑ ҫыру хатӗрлемелле. Агентствӑна та, хамӑр пуҫлӑх патне те, ытти ертӳҫӗсем патне те. Ӑна кам та пулсан ҫырмалла. Иван Терентьевич лайӑх каларӗ, вӑл юриспруденцинчен лайӑх пӗлет. Денис Гордеев ҫырма маҫтӑр. Документсем ҫырма маҫтӑр. Тяпкина хушас мар-ха, тек Тяпкин укҫалама шутламалла. Так, Руслан эсмӗскерле, Сергей. Камӑн та пулсан хӑйӗн пайне ҫырмалла ҫак ҫыру валли. Ларса пурте пӗтӗм ҫырӑвне мар. Эс ку пайне ҫыратӑн, эс ку пайне ҫырат, эс ку ыйтӑва ҫырат, кайран пӗрле ҫав пуҫтарӑнса Ҫак рабочий класс ыйтӑвне пӗлнӗрен ҫак Платонов та Платон философа та килсе лартас шухӑш пур. Эс ку пайне ҫыратӑн. Рабочие специальности или дипломированные неучи Митрофанушки приходят на производство. Вот проблема. Кунта вот экономистсем нумай, юристсем нумай, такам та нумай, а ӗҫлеме пӗлекен ҫын ҫук. Мӗншӗн? Лайӑх программӑпа хатӗрлемелле мар специалистсем кирлӗ, хатӗрлемелле кирлӗ мар, ан хатӗрлер. Вӑл государство программи пулмалла. Вара молодежной организации Олег Цыпленков сӗнни. Пирӗн халь темиҫе тӗрли те пур, вӗсем пӗри те ӗҫлемеҫҫӗ. Комсомол пек ӗҫлекен ҫамрӑксен вӑйлӑ йышне ҫӗнетес пулать. Ыттисен пур, пионерсен пур, мӗнсен пур, тутарсен вӑл пионер ятлӑ мар вӗсен, комсомол ятлӑ мар, а вӗсен ӗҫлеҫҫӗ. Кашни ӳсӗмпе. Шутласа пӑхмалла. Ҫамрӑксем кӗтӳҫсӗр кӗтӳ пек сапаланса ҫӳремелле мар. Ҫак ыйтӑва Олег сана хушмалла пуль. Мӗнле май пур? Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ сӗнсе Зайцевпа Николай Архиповпа калаҫнӑччӗ. Атя ҫак комсомол структурисене, кадрсене, пӗтӗм пурлӑхне сыхласа хӑварса патшалӑхпа пӗрлештерсе общественно-государственный комитет по делам молодежи тӑватпӑр тесе. Эп ӑна положенине ҫырса панӑччӗ ун чухне. Одаренные. Дети Чуваши программа ҫырса панӑ эпир ун чухне. Ҫамрӑксен ҫинчен калакан саккун проектне ҫырса панӑ вӗсене ун чухне. Николай Архипович килӗшрӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра парламент темскер, вӗсем пачах урӑхла карӗҫ. Вӗсем тӑватпӑр тесе эпир хамӑр уйрӑм патшалӑх комитечӗ, ҫамрӑксен ӗҫӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ. Эпир тӑватӑ ҫул хыҫҫӑн, тӑнӑ хыҫҫӑн пире вон ӗнтӗ салатса ячӗҫ. Николай Васильевич Федоров тӑрӑшнипе организацине. Эпир вон урамра тухса карӑмӑр хамӑр ялавпа. Николай Васильевич Федоров майлӑ пулнӑ ачисем пурлӑхсене сутса ярса пӗтрӗҫ те вӗсем тухса карӗҫ пӗтӗмпех. Эпир хальлӗхе пурӑнатпӑр-ха ӗнтӗ утченхи ҫав пайӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, патшалӑх комитечӗ тӑвас пирки ыйтӑва тӑратас пулать. Патшалӑх шайӗнче ӗҫлекен-мӗн ҫамрӑксен ӗҫӗпе. Ҫак пайне те ҫырать. Ну, юрӗ. Пӗрлехи ҫыру ҫине. Ҫак пайне. Санӑн лайӑх пек чух малтанхи документсене туртса кӑларсан та пусма ҫӗнӗрен пухсан. Халь кӑҫта вӗсем. Хӑҫан вӑхӑт паран? Эпир тепӗр хут пуҫтарӑнатпӑр сентябрь уйӑхӗнче. Ӗҫ планне ҫирӗплетсе эпир секретарьте пур вӑл. Сентябрьте тин пуҫтарӑнатпӑр. Унччен, унччен тӑсмалли ҫук. Камӑн ирӗк пур, кам пахчана каймасть, ҫырӑвне хатӗрлес пулать. Сентябрь чӗн пулать. Ҫырӑвне унччен ямалла. Вӑхӑтне каймалла, каймалла. Ҫам сана курса памалла. Уяв, уяв кунччӗ ҫырӑра тӳрех тӳрех ҫинчех тумалла, черновойне, халех тумалла. Ыйтила. Ку сӑмаха суйлав пуҫланиччен тӑвас кандидатсене тӑратиччен ҫырас пулать. Хӑш уже тоже ҫыратӑн. Документсем пур.